Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Mita dari Tim Ankoman. Untuk pecinta karapan sapi Madura, jangan lupa like, comment, and subscribe YouTube channel Doni Asar. Salam sapè buru tuli buru, sapè mèngkir tuli mèngkir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Belakang masjid di Kampung Bintang. Lah. Cul. Penting ini, Mas Nawi. Para. Aman. Namanya juga. Èngghi, Rul.